Aku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Kala ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Kala ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku 這聲基督徒會堂會友們平安。教會為會友準備網路上聚會服務。𠊎兜需要準備麼个呢？請選擇聚會時間，並按時參加。衫褲著好來，像愛上聖堂一樣。準備聖經佮簿筆，坐正來聽。毋好眠等，佮別樣活動。好好準備心參加聚會，積極參加崇拜活動，唱歌、企、坐，愛參加，愛好好聽道。係有奉獻，可以放落信封，以後轉交教會，或者用銀行戶口匯款。參加網路聚會到結束。家長們啊，愛帶領屋下細人參加主日學網路聚會。主耶穌祝福大家，阿們。 恭喜大家，新年快樂，新年蒙恩。Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus, kita akan mulai ibadah pada pagi hari ini. 父神、父神、子、聖靈个名，自家進入今朝晨个崇拜會。 Mari kita ambil saat teduh, Tuhan berada di bait suci-Nya. 自家低頭，自家默默為自家禱告，為主在自家聖殿肚。 Sebab itu, kita yang dibenarkan karena iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh karena Tuhan kita, Yesus Kristus. 我們既因信稱義，就藉著我們个主耶穌基督得與上帝相和。 Amin. Karena itu kita mau katakan terus kepada Tuhan kita, "Allahku, ku mau sembah-Mu." 就講，𠊎兜个神，𠊎兜愛敬拜你。這個單單用客家話唱。 𠊎个神，𠊎愛敬拜你。𠊎个心真真愛愛你。在若寶座前，𠊎愛思想你。𠊎个心讚美敬拜你。你係𠊎心裡个滿足，你係𠊎每日个喜樂。在若寶座前，𠊎思想若恩典。𠊎个心，𠊎愛敬拜你。𠊎个心，𠊎愛來敬拜你。𠊎个心，𠊎愛敬拜你。𠊎个心真真來愛你。在若寶座前，𠊎愛思想你。𠊎个心讚美敬拜你。你係𠊎心裡个滿足，你係𠊎每日个喜樂。在若寶座前，𠊎思想若恩典。𠊎个心，𠊎愛敬拜你。𠊎个心，𠊎愛敬拜你。𠊎个心，𠊎愛敬拜你。自家來祈禱。 自家禱告。 主耶穌，感謝你，你係𠊎儕最好个上帝，恁愛𠊎儕。感謝你，你係𠊎兜儕个救主。𠊎兜儕有信心个人，可以得若平安。𠊎儕愛永永遠遠來愛你，主耶穌。𠊎儕生活中來榮耀若个名，來傳若个福音，努力做若个工作。𠊎儕愛跟隨主耶穌，到永永遠遠。奉主耶穌个名，恁樣禱告，阿們。Baiklah, mari jemaat kita bangkit berdiri. 弟兄姊妹，自家起來。 Kita akan mengikrarkan pengakuan iman rasuli dibacakan dalam bahasa Hakka. 這個係宣告使徒信經，這種客話，這個使徒信經，這個慢行，這個開始。𠊎信上帝，全能个父，創造天地个主。𠊎信吾主耶穌基督，上帝个獨生子，因聖靈感孕，在由童貞女瑪利亞所生，在蓬丟彼拉多手下受難，分釘於十字架，受死埋葬，降在陰間，第三天從死人中復活升天，坐在全能父上帝的右邊，將來必從那邊降臨，審判活人、死人。𠊎信聖靈，𠊎信聖而公的教會，𠊎信聖徒相通，𠊎信罪得赦免，𠊎信身體復活，𠊎信永生。阿們。 阿們。Menyambut tahun baru, terima kasih Tuhan Yesus, tahun baru, harapan baru. 自家來迎接自家个春節，在春節新个年裡面，自家新个盼望。 Mari kita naikkan pujian 歡迎大地回春。迎接新年到來，恭喜大家蒙主恩，福分滿滿主个愛，自家愛來感謝主。歡迎新年新希望。一年又過一年， 日日領受主恩典，毋會添放佢个言，傳講福音在世間， 跟隨耶穌到永遠。 新个一年，新个師傅， 大家相愛做主力，努力工作， 不斷更新，奉獻自己， 讚美耶穌个救恩， 重新傳福音。嘿！ 迎接新年到來， 恭喜大家蒙主恩，福分滿滿主个愛， 自家愛來感謝主。歡迎新年新 希望。 迎接新年到來， 恭喜大家蒙主恩，福分滿滿主个愛， 自家愛來感謝主。歡迎新年新希望。一年又過一年， 日日領受主恩典，毋會添放佢个言，傳講福音傳世間， 跟隨耶穌到永遠。 新个一年，新个師傅， 大家相愛做主力，努力工作， 不斷更新，奉獻自己， 讚美耶 穌个救恩，重新傳福音。嘿！ 迎接新年到來， 恭喜大家蒙主恩，福分滿滿主个愛， 自家愛來感謝主。歡迎新年新希望。 阿們。 阿們。Kita akan membaca firman Tuhan. 這個來讀一段神个話。 Sesuai dengan tema firman Tuhan hari ini, yaitu pendamaian karena iman. 就係今日个上信息，自家个平安係從自家相信心來个。 Kita akan baca dari Roma pasal 3 ayat 21 sampai 26. 這個做羅馬書第3章21節到26節。 Hanya dibacakan dalam bahasa Hakka. 單單用客家話來讀。羅馬書第3章21節到26節，聖經恁樣講：但如今上帝个義在律法之外已經顯明出來，有律法佮先知為證。這位上帝个義，因信耶穌基督，加給一切相信个人，並無有分別，因為世上个人都犯了罪，虧缺了上帝个榮耀。如今蒙上帝个恩典，因基督耶穌个救贖，就白白稱義。上帝設立耶穌作為燔祭，係憑著耶穌个血，藉著人个信，了顯明上帝个義，因為佢用忍耐个心勸容人先時所犯个罪。好在今時顯明這个義，使人知道佢自己為義，也信耶穌个人為義。阿們。讀經為止。 Demikian pembacaan firman Tuhan. Sebentar kita akan mendengarkan firman Tuhan akan disampaikan oleh Pendeta Mesak dan diterjemahkan oleh 牧師. Sebelumnya, kita akan naikkan satu pujian. Yesus Kristus telah ditentukan Allah menjadi jalan pendamaian karena iman. Karena itu, selayaknya kita berkata, "Ku mau cinta Yesus selamanya." Amin. 阿們。就這麼這把這個唱詩个話，麥上牧師將𠊎做信息，對牧師翻譯。 Pakailah daku sesuai dengan kehendak. 𠊎愛𠊎个主耶穌，直到永遠。 𠊎愛𠊎个主耶穌， 直到永遠。雖然𠊎生活恁苦好比遇到大風大水，𠊎永遠不改變愛𠊎个耶穌。哦，天父，天父，𠊎兜係若个子女，在生活上愛堅定若个名，若个名。哦，天父，天父，𠊎兜係若个子女，使用𠊎一生迎合若个旨意。𠊎愛𠊎主耶穌到永遠。 𠊎愛𠊎个主耶穌，直到永遠。𠊎愛𠊎个主耶穌，直到永遠。雖然𠊎生活 恁苦好比遇到大風大水，𠊎永遠不改變愛𠊎个耶穌。哦，天父，哦，天父，天父，𠊎兜係若个子女，在生活上愛堅定若个名。哦，天父，天父，𠊎兜係若个子女，使用𠊎一生迎合若个旨意。哦，天父，哦，天 父，天父，𠊎兜係若个子女，在生活中愛堅定若个名。哦，天父， Saya serahkan kepada Pendeta Mesak. 𠊎兜係若个子女，使用𠊎一生迎合若个旨意，使用𠊎一生迎合若个旨意。 Kita masuk di dalam doa. 𠊎兜進禱告。 Terima kasih Bapa, sukacita yang Kau berikan kepada setiap kami. 感謝你主分了𠊎兜人一切。 Di dalam tahun yang baru yang Tuhan anugerahkan bagi setiap kami, biarlah kami semakin cinta Tuhan, semakin mengasihi Tuhan dalam kehidupan kami. 在新个一年，但願主幫助𠊎兜人能夠更愛主、更忠心於主。 Biarlah sukacita kami menjadi sempurna dengan kami merenungkan firman-Mu pada pagi hari ini dan siap dibentuk oleh kebenaran firman Tuhan. 願接著𠊎兜思想若个話，𠊎兜个喜樂增加。 Di dalam nama Tuhan Yesus kami sambut firman-Mu dengan penuh ucapan syukur pada pagi hari ini. 𠊎兜奉賴主耶穌基督个名求。 Amin. 阿們。 Ya, shalom Bapak Ibu dan Saudara yang saya kasihi dalam Tuhan. 弟兄姊妹平安。 恭喜。 Ya，恭喜大家。 Ya, bersyukur Tuhan memberikan satu anugerah besar, kita boleh memasuki tahun yang baru, kita merayakan bersama-sama tahun baru Imlek, kita bersyukur semua karena kasih dan kemurahan Tuhan. 感謝主莫大个恩典，𠊎兜能夠進入新个一年，經過這个春節。 Ya, pagi hari ini kita akan merenungkan satu firman Tuhan dengan tema pendamaian karena iman. 那今朝晨𠊎兜思想个題目就係因信得與上帝和好。 Terambil dari Roma 3 ayat 21 sampai 26 yang tadi sudah dibacakan. 𠊎兜所愛讀个經文就係頭先讀了个羅馬書第3章21到26節。 Nah, nanti kita akan bersama-sama renungkan ayat per ayat, kita nanti akan baca kembali. 𠊎兜人這下一節一節來思想。 Bapak, Ibu, dan saudara yang saya kasihi dalam Tuhan, 所親愛个弟兄姊妹們， pada waktu Paulus menuliskan surat ini, kondisi pada waktu itu orang-orang Yahudi sedang mengalami pengusiran dari kota Roma. 當保羅寫這个羅馬書个時候呢，以色列人在羅馬个城被追趕。 Banyak di antara mereka, termasuk orang-orang Yahudi yang sudah Kristen, yang sudah percaya Tuhan Yesus, merasa Tuhan tidak adil. 啊，當時恁多以色列人因為信了主成為个基督徒，經歷恁樣个情況，感覺到上帝毋公義。 Mereka kan bangsa pilihan, kok malah mengalami berbagai macam kesulitan? 佢兜人係選民，做麼愛面對恁多个苦難呢？ Malah orang-orang kafir, bangsa non-Yahudi yang tidak bersunat, tidak menganut hukum Taurat, hidupnya baik-baik saja. 另外一班人，佢兜人無律法，佢兜人个生活恁好。 Bapak Ibu, mirip dengan kita ya saat-saat ini. 好像𠊎兜今日个情況。 Banyak anak-anak Tuhan yang dalam kesulitan hidupnya cepat-cepat mengatakan Tuhan tidak adil. 恁多个上帝个兒女，生活困苦个時候，馬上就會講上帝毋公義。 Saya sudah mengikut Tuhan, saya sudah melayani Tuhan bahkan, tetapi kok Tuhan nggak mengasihi saya, Tuhan nggak adil. 𠊎忠心跟隨主，侍奉主，上帝做麼好像無照顧𠊎，佢係毋公平呢？ Nah, Paulus menuliskan surat kepada jemaat di Roma ini, ini secara tidak langsung ingin menyadarkan bahwa kita manusia yang tidak benar dan tidak adil ini nggak sepantasnya komplain sama Tuhan. 那保羅經過寫這个羅馬書，愛提醒佢兜人，𠊎兜人不義个人啊，毋可在上帝面前抗議講佢不忠。 Kita itu nggak pantas komplain kepada sang sumber kebenaran, sang sumber keadilan yang sejati itu. 𠊎兜不配向這个真理源頭一種个抗議。 Di sini Paulus juga ingin menyadarkan bahwa jangan menyombongkan diri, merasa bangsa Yahudi bangsa yang paling unggul, bangsa yang terpilih, paling benar dibandingkan bangsa-bangsa yang lain. 保羅另外愛提醒佢兜人，毋係因為佢兜人選民，以色列人係選民，都誇口恁了不起。 Nah, Bapak, Ibu, dan Saudara, kalau kita melihat di ayat 21 dan 22, di situ dikatakan, dibuka oleh Paulus dengan mengatakan, tanpa hukum Taurat, kebenaran Allah telah dinyatakan. 那在21、22節呢，保羅又恁樣講，但如今神的義在律法以外已經顯明出來。 Ayat 22 dikatakan, yaitu kebenaran Allah karena iman dalam Yesus Kristus. 然後22節呢，就是神的義因信耶穌基督。 Nah, Bapak Ibu, ini merontokkan satu paradigma yang mereka sangat bangga ya, orang-orang Yahudi sangat bangga dengan ketaatan melakukan hukum Taurat, ritual-ritual keagamaan. 那在這位呢，保羅好像愛除滅佢兜人个思想中，佢兜人遵行律法，還有宗教儀式，就感覺到恁了不起。 Mereka mengejar kesalehan hidup, taat kepada hukum sunat, korban, dan lain-lain. 佢兜人追求這个宗教該種个虔誠，行割禮，還有等等个儀式。 Tapi di sini Paulus menegaskan, tanpa iman kepada Yesus Kristus, semua itu nggak ada yang benar. 但係保羅講，你係向耶穌基督無信心，麼个都空了。 Tanpa iman kepada Yesus Kristus, semua itu sia-sia atau nol yang kalian anggap kebenaran itu. 對基督，𠊎兜人無信心，麼个都無了，係空个。 Nah, Bapak, Ibu, dan Saudara, maka di sini dengan jelas ya Paulus menulis, tanpa hukum Taurat kebenaran Allah telah dinyatakan. 那保羅在這裡邊講，但如今神的義在律法以外顯明出來。 Karena waktu itu memang orang-orang Yahudi sangat mengagung-agungkan mereka adalah bangsa pilihan yang menerima hukum Taurat itu, sehingga mereka merasa paling benar, padahal mereka juga gagal melakukan hukum Taurat itu. 當時呢，以色列人感覺到佢兜係選民，有得這个律法，佢兜人感覺到恁了不起。 Bapak, Ibu, dan Saudara, kita saat ini sedang masih dalam masa-masa merayakan Hari Raya Tahun Baru Imlek. 𠊎兜在準備進入春節了。 Kita tahu ada yang memegang tradisi sangat kuat. 𠊎兜知得有恁多个人啊，行這个就係傳統恁強。 Ada yang percaya bahwa harus bersih-bersih rumah sebelum hari raya Imlek, kita harus membersihkan kotoran-kotoran ini, kita buang sial. 就係這種文化，這種傳統啦，過春節愛打掃，也愛修理一切。 Ada juga yang percaya kita tidak boleh menyapu rumah di hari Imlek karena rezeki yang sudah masuk rumah kita akan buang kembali, tidak jadi menjadi milik kita. 有个講毋做得掃屋，因為會把屋肚个財掃出去。 Ada juga yang percaya di rumah kita ada kue lapis itu supaya apa, rezekinya berlapis-lapis ya, nggak habis-habis. 有个這个層糕粄啊，就係kue lapis，認為恁樣就有恁多層啊，一層一層个財產來到家中。 Nah, firman Tuhan pagi ini mengingatkan kita kembali, Bapak Ibu, seperti orang Yahudi yang mengagung-agungkan tradisinya, kita yang sudah di dalam Tuhan, kita juga tidak boleh lagi memegang hal-hal yang kepercayaan-kepercayaan yang itu sesungguhnya tidak benar di hadapan Tuhan. 好像以色列人，佢兜人毋好行佢兜人，好像宗教儀式也好，這个律法也好，這个傳統文化也好，因為這个係屬於上帝以外个。 Jadi yang menyelamatkan kita yang benar yaitu kita beriman kepada Tuhan Yesus, itulah yang menyelamatkan kita. 能使𠊎兜得救，就係當𠊎兜人有信心來行上帝个話。 Tidak ada lagi kita percaya kalau kita nggak begini kita sial, kalau kita nggak begitu rezekinya akan tertutup dan lain sebagainya. 𠊎兜無相信，如果𠊎兜無恁樣做，就會恁衰；無恁樣做，就無發財。 Bapak, Ibu, dan Saudara, ayat 22 di situ juga ada satu kalimat penting, yaitu kebenaran atau iman di dalam Yesus Kristus itu bagi semua orang. 那在22節呢，這个係呢，這信呢係麼个呢？加給在一切个人，就係所有信他个人呢。 Pada waktu itu Paulus ingin menegaskan bahwa bukan hanya orang-orang Yahudi saja yang berhak diselamatkan, tetapi bangsa-bangsa lain, termasuk kita semua saat ini, orang Chinese, orang Jawa, Batak, Ambon, semua berhak menerima keselamatan itu yang percaya kepada Tuhan Yesus. 當時保羅強調，得救个並毋係單單以色列人，就係所有外邦人啊，麼个種族，就好像𠊎兜今晡日就可以得救个。 Nah, di sini justru membuktikan Bapak, Ibu, dan Saudara bahwa Tuhan kita itu sangat adil. 這位講𠊎兜知上帝真係公平个。 Semua bangsa, segala suku bangsa, asalkan dia beriman dan percaya kepada Tuhan Yesus, dia akan selamat. 萬國民族有信對佢就得救了。 Ingat ya, tadi di awal saya mengatakan pada waktu itu orang Yahudi di Roma mengatakan Tuhan nggak adil, kenapa kita sengsara, kita diusir dari sini. Tetapi di sini menunjukkan, justru menunjukkan keadilan Tuhan yang luar biasa. 當時以色列人都感覺到佢兜人相信了，佢兜人做麼个愛面對恁多个困難，上帝係毋公平个。但係這位講𠊎兜知並毋係恁樣。 Mari kita lanjut melihat ayat 23. Ayat 23, Bapak, Ibu, dan Saudara, di situ dikatakan semua manusia telah berbuat dosa, semua orang telah berdosa. 那這位講𠊎兜知呢，23節呢，因為世上的人都犯了罪。 Bapak, Ibu, sejak manusia jatuh di dalam dosa ketika di Taman Eden, Adam dan Hawa, semua orang sudah kehilangan kemuliaan Allah. 自從以前人犯了罪，就缺少了或者虧欠了上帝的榮耀。 Semakin lama mereka semakin tersesat, semakin jauh dari Allah dan semakin kehilangan kemuliaan Allah itu. 越來越迷，越遠離上帝，越缺少或者缺乏了上帝个榮耀。 Di sini jelas ya dikatakan semua orang, bukan sebagian besar orang berdosa, bukan juga sebagian kecil orang tidak berdosa. Semua orang berdosa. 啊，這位講就係所有个人，毋係一部分人已經犯了罪。 Luar biasanya ayat 24 dikatakan inisiatif dari Allah, karena kasih karunia Allah, Itu kita dibenarkan dengan cuma-cuma di dalam Tuhan Yesus. 在24節呢，這位講个等知，上帝係主動个來賜分人類救恩或者救贖。 Bapak, Ibu, dan Saudara, dalam bahasa aslinya ya, dibenarkan ini artinya kita disetel. Jadi Tuhan yang menyetel kita jadi benar. 那原文啊，這个啊，就係得救啊，佮上帝和好，意思就好上帝把佢校正來。 Kita udah jauh dari Tuhan, kita udah berdosa, kita sudah jahat, kehilangan kemuliaan Allah. Tuhan membenarkan kita, menyetel kita. 那𠊎兜人失去了上帝个榮耀，遠離上帝，違背上帝，上帝好像把𠊎兜校轉頭來。 Cuma-cuma itu artinya apa, Bapak Ibu? Tangan kita ini kosong. Kita bukan punya kebenaran itu. Kita kosong, kita jahat, kita berdosa, kita nggak punya apa-apa, nggak punya kebenaran yang patut kita banggakan itu. Tetapi Tuhan memberikan kasih karunia-Nya bagi kita. 那這位白白个講𠊎兜知，𠊎兜人無麼个功勞，𠊎兜做毋得麼个，上帝就係恁樣分𠊎兜人。 Kalau kita bicara soal keadilan Tuhan, Bapak, Ibu, dan Saudara, harusnya seperti kita ini diberikan penghukuman oleh Tuhan. 如果來講上帝个公義个話呢，應當𠊎兜人愛得刑罰。 Kenapa? Kita orang berdosa, kita nggak benar, kita berbuat jahat, kan harusnya dihukum. Itu yang adil dong harusnya. 𠊎兜人係罪人，𠊎兜人違背了上帝，𠊎兜人應當得這个刑罰。 Tapi Tuhan Allah kita yang penuh kasih, Dia tidak memberikan penghukuman bagi kita. 但係慈愛个上帝並無恁樣來刑罰𠊎兜。 Justru Dia memberikan anugerah kasih karunia-Nya bagi setiap kita yang percaya. 反過來，佢賜下分𠊎兜這个救恩，使𠊎兜人得救。 Tidak perlu dengan korban sembelihan, korban bakaran seperti pada masa itu lagi. 𠊎兜不需要好像過去愛獻麼个祭、麼个祭來得救。 Allah memberikan Tuhan Yesus sebagai anak domba yang mati di kayu salib, mencurahkan darah-Nya untuk menebus setiap kita yang berdosa ini. 上帝賜分𠊎兜佢个獨生兒子，就係耶穌基督，為𠊎兜人死在十字架，擔當了𠊎兜人所有个罪。 Itulah yang dimaksud dalam ayat 25, Kristus Yesus telah ditentukan Allah menjadi jalan pendamaian karena iman. 那就係在25節講，耶穌基督，上帝設立佢成為，或者做了𠊎兜个挽回祭。 Bapak, Ibu, dan Saudara, kalau Allah tidak berinisiatif ya pada waktu itu, kita tetap menjadi seteru Allah sampai hari ini. 當時如果上帝無主動恁樣做法，到今晡日𠊎兜每隻人還係成為上帝个仇敵。 Kita yang sudah tersesat karena dosa ini, kita udah ke mana-mana jalannya udah sesat, kita nggak tahu arah, kita butuh jalan pendamaian, dan itu hanya lewat Tuhan Yesus. 那𠊎兜已經犯了罪，𠊎兜迷路，迷到毋知哪位去，𠊎兜人需要上帝分𠊎兜人這種个一條道路，使𠊎兜人佮佢和好。 Ini luar biasanya Allah kita. Di ayat 25 dikatakan Dia sangat bersabar terhadap kita, manusia yang penuh dosa ini. 那上帝係充滿慈愛个上帝，這位提到佢係麼个呢？係寬容𠊎兜人犯罪个人。 Tapi Allah yang kasih, yang sabar ini, Dia juga adalah Allah yang adil. Maka Dia harus tetap menghukum yang namanya dosa itu. Dari itu maka Tuhan akhirnya mengutus Tuhan Yesus ke dalam dunia ini, mati di kayu salib. Itulah bentuk keadilan Allah yang luar biasa. 有忍耐、有寬容个上帝，但係佢也係公義个主，佢差派耶穌基督來成為𠊎兜个挽回祭，使𠊎兜佮佢和好。 Dosa harus tetap dihukum. 罪愛得刑罰。 Memang Dia sangat kasih kepada kita, tetapi dosa tetap harus dihukum. Oleh karena itu, darah anak domba yang tercurah di atas Kalvari itu telah memperdamaikan kita dengan Allah. 上帝个公義，罪係愛得刑罰个，但係佢愛𠊎兜人，耶穌基督个寶血流露在各各他个，這个就係使𠊎兜人佮上帝和好个機會。 Nah, Bapak, Ibu, dan Saudara, di ayat yang terakhir, ayat 26 dikatakan, maksudnya ialah untuk menunjukkan keadilan-Nya pada masa ini, supaya nyata bahwa Ia benar dan juga membenarkan orang yang percaya kepada Yesus. 26節，26節，好在今時顯明他的義，使人知道他自己為義，也稱信耶穌的人為義。Nah, Bapak, Ibu, dan Saudara, jangan pernah lupa ya, kita ini disebut orang-orang benar di dalam Tuhan, itu bukan karena kita yang menghasilkan atau yang berusaha, bukan. 𠊎兜被稱為義人在主裡面，並毋係𠊎兜个功勞。 Itu benar-benar dari luar, anugerah itu diberikan kepada kita oleh Allah dengan cuma-cuma, bukan karena kita sendiri yang berusaha. 這个係上帝賜分𠊎兜白白个恩典。 Jadi kita tidak ada yang bisa kita sombongkan. 𠊎兜人並無有麼地方可以誇口。 Karena keselamatan kita itu adalah anugerah, bukan usaha kita sendiri, dan kita bukan orang yang paling benar atau lebih benar dari orang lain. 𠊎兜得救係上帝个恩典，𠊎兜毋係比人家過好，或者有過義。 Nah, Bapak, Ibu, dan Saudara, di dalam masa-masa kita masih bersukacita di tahun baru Imlek ini, 𠊎兜在春節有喜樂个時候， saya mengajak kita semua bersukacita, kita bersyukur itu bukan hanya karena kesehatan, karena berkat, karena rezeki, karena keutuhan keluarga kita, dan lain sebagainya. Tetapi yang lebih penting di sini, mari kita mengucap syukur, kita yang sudah di dalam Tuhan ini ya, kita maknai tahun baru ini dengan kita mengucap syukur, ada sesuatu yang lebih besar dari itu, yaitu keselamatan kekal yang telah kita dapatkan dari Tuhan. 𠊎兜快樂，𠊎兜感恩，並毋係單單為著有上帝有分𠊎兜有麼个恩典啊，有麼个健康或者麼个，但係最重要个呢，𠊎兜呢為著耶穌基督，就係上帝所分𠊎兜最大个恩典，或莫大个恩典，使𠊎兜得救。 Inilah sukacita kita, syukur kita yang terbesar yang harus kita rayakan. 𠊎兜應當慶祝个啦，感恩个最大个就係救恩。 Kita yang seteru Allah, kita musuh Allah, akhirnya kita diperdamaikan. Ada jalan pendamaian lewat Yesus Kristus. 𠊎兜和上帝為敵个時候呢，佢就分𠊎兜有機會信他得救了。 Setuju dengan saya, Bapak Ibu ya, itu lebih dari kesehatan, dari harta kekayaan kita, dari apapun juga itu. Keselamatan kekal itu lebih dari segala-galanya. 𠊎相信大家也同意，這个救恩係比一切更大更大个。 Nah, mari kita bertekun di dalam iman kita sampai akhir setia kepada Tuhan Yesus. 𠊎兜在𠊎兜个信啊，愛忠心到底，使到𠊎兜能夠見主面。 Kita sudah diperdamaikan dengan Tuhan, kita dikatakan bahkan sahabat-sahabat Allah, bahkan kita diangkat menjadi anak-anak-Nya. Pertahankan itu dengan kesetiaan kita sampai akhir di dalam Tuhan Yesus. 𠊎兜人係得救个人，就得著這个救恩。𠊎兜人係上帝个兒女。𠊎兜人愛為著這个地位或者係上帝所分𠊎兜个地位呢，愛好好个忠心。 Satu lagi pelajaran penting yang harus kita perhatikan, seperti yang saya katakan tadi di awal, pada waktu itu orang Yahudi di Roma merasakan Allah tidak adil. Kenapa kita diusir dari kota Roma? Mereka merasakan Allah tidak mengasihi mereka. 另外个功課呢，好像頭先𠊎提到个，猶太人佢兜在羅馬遭遇困難个時候呢，佢兜人講上帝係不公平个。 Kita tadi sudah melihat, belajar bersama bahwa Allah itu sangat adil, Dia sangat mengasihi kita. 𠊎兜已經學習了，上帝係公義个。 Maka dari itu, apapun pergumulan Bapak, Ibu, dan Saudara saat ini, bahkan di tengah pandemi yang sulit, saya katakan ini sulit, tetapi jangan pernah mengatakan Tuhan tidak adil, Tuhan tidak mengasihi kita. 那𠊎知得，今下𠊎兜生活係恁困難呢，但係𠊎兜不可有存心來講上帝係不公平个。 Tetaplah percaya, sesulit apapun, sesusah apapun keadaan Bapak Ibu Saudara saat ini, pergumulan berat apapun yang Bapak Ibu dan Saudara hadapi saat ini, Tuhan yang penuh kasih dan yang adil itu pasti akan memberikan jalan keluar dan memulihkan setiap kita. 𠊎兜情況無論如何，𠊎兜生活有幾多困難个，𠊎兜還愛相信上帝一定為𠊎兜人開路。 Selamat tahun baru bagi setiap kita. 恭祝大家這个新春快樂。 Selamat memasuki hari-hari yang penuh dengan tantangan ke depan, tetapi Tuhan yang adil dan maha kasih itu tidak akan pernah meninggalkan kita. 𠊎兜人來快樂个進入前面日過日，那知得上帝係公平个、公義个上帝。 Dalam keadaan sulit tetap bersyukur kepada Tuhan. 在困難中仍然感恩。 Dalam keadaan pandemi yang berat, tetap setia layani Tuhan. 疫情恁繁重个中間，𠊎兜一樣忠心來侍奉主。 Dalam keadaan sulit yang belum memungkinkan kita datang beribadah ke gereja, tetaplah setia beribadah dengan online dan lain sebagainya. Cari Tuhan. 如果吂有機會來到教會聚會个話，𠊎兜在家中一樣忠心來侍奉主。 Karena itu tadi dikatakan ya, Bapak, Ibu, dan Saudara, jalan pendamaian karena iman. Maka itu pegang iman itu, sesulit apapun jangan lepaskan imanmu kepada Tuhan Yesus. 那𠊎兜題目就係因信得與上帝和好，這个就係𠊎兜人愛思想个，𠊎兜人愛堅持个。 Iman itulah yang akan membawa kita dari kemenangan kepada kemenangan. 經過這个信，𠊎兜人得勝，過了再得勝。 Tuhan berkati kita semua. 上帝祝福𠊎兜每隻人。 Amin untuk firman Tuhan pada pagi hari ini. 阿們，上帝个話。 牧師 Suparman akan memimpin di dalam doa. 𠊎兜來禱告。主耶穌，感謝你，𠊎兜人從你个話中被提醒。恁多時候，𠊎兜因為生活，因為面臨一些个困難，𠊎兜就會懷疑上帝好像對𠊎兜人不忠。主啊，𠊎兜人有个弱點，主幫助𠊎兜人。經過你个話，𠊎兜人被提醒，上帝並毋曾有對𠊎兜人搖動或者變心，佢係永遠愛𠊎兜人。佢已經把佢个獨生兒子賜下分𠊎兜人，使𠊎兜人得救。𠊎兜人在以上帝為敵个時候呢，佢已經把佢个獨生兒子賜下分𠊎兜人，使𠊎兜人得救。佢耶穌基督成為𠊎兜人个挽回者。主耶穌，感謝你，𠊎兜人知得你係公義个主，你係愛𠊎兜个主，嘛感謝主。禱告祈求，奉靠耶穌基督个名求。阿們。 Amin. Saya serahkan kembali kepada yang melayani. Terima kasih kepada Pendeta Mesak yang sudah menyampaikan firman Tuhan, dan terima kasih juga kepada Pendeta Suparman Halim yang sudah menerjemahkannya. 感謝梅瑟牧師已經傳講上帝个話語，請牧師翻譯了。 Selanjutnya kita akan melihat dan mendengar warta. 接下來看教會个服務消息。 Kelas SMK dalam bahasa Hakka Mandarin, pelajaran ke-20 akan dimulai hari Kamis, 10 Februari 2022, pukul 7.30, dengan tema Menjadi Saksi Kristus, pembicara GI John Junus Hadi. Seluruh peserta dapat mempersiapkan diri dan tepat waktu. 客語个我係基督徒，我係基督門徒第20課信徒培訓班將於2022年2月10日星期四晚上7點上課，主題係成為基督个見證，講道个何學友傳道，請所有參加培訓个弟兄姊妹們、學員們做好準備，並準時參加。 Jadwal kebaktian umum Sinode GKJ online untuk minggu depan dapat dilihat pada e-flyer berikut ini. Jemaat dapat mempersiapkan diri dan mengikutinya tepat waktu. 請在以下電子傳單中看下隻禮拜佳山基督徒會堂聚會線上準備聚會个時間表，請會友們預備心並準備參加。 Demikianlah warta hari ini. Terima kasih Bapak, Ibu, dan saudara-saudari. Tuhan Yesus memberkati. 這今日个基督會堂堂會个信息，感謝弟兄姊妹个關注，願主祝福弟兄姊妹們。 Mari kita bawa persembahan kita dengan sukacita di hadapan Tuhan. Bagi jemaat, boleh masukkan ke dalam amplop dan taruh di luar, yaitu di tempat persembahan. Dan bagi jemaat yang di rumah boleh transfer atau dengan QR code dan juga ada nomor rekening di gereja masing-masing, cabang masing-masing. 也弟兄姊妹們，自家今晡日奉獻，奉獻弟兄姊妹，係分教會聚會个，可以把你个奉獻，該下出門時候放在奉獻箱裡面，在屋下个可以用匯款个方式來奉獻。 Mari kita memuji Dia, Raja segala raja, Raja damai. Katakan kasih Allah Bapa, anugerah Tuhan Yesus, persekutuan Roh Kudus menyertai engkau. Amin. 願上帝阿爸个愛，願主耶穌个恩惠，願聖靈个感動，常常佮你做一下。恭喜恭喜恭喜你啊！恭喜恭喜恭喜你！有日和平大君王，佢係全能个上帝，依靠佢有大平安，必得勝个平安。祝福，祝福，祝福，祝福你啊！祝福，祝福，祝福你。願上帝阿爸个愛，願主耶穌个恩惠，願聖靈个感動，常常佮你做一下。恭喜恭喜恭喜你啊！恭喜恭喜恭喜你！有日和平大君王，佢係全能个上帝，依靠佢有大平安，必得勝个盼望。祝福，祝福，祝福你啊！祝福，祝福，祝福你！祝福，祝福，祝福你啊！祝福，祝福，祝福你！ 自家來為奉獻禱告，弟兄姊妹低頭。主耶穌，感謝你，你个祝福，你个恩典，給𠊎兜所用，𠊎兜相信，𠊎兜相信你從今日開始到今日，你个慈愛，你个祝福，你个恩典不離開𠊎兜儕。主啊，你也一定紀念𠊎兜儕，雖然𠊎兜生活當中會有遇到苦難、困苦，當𠊎兜跌倒時候，𠊎毋會仆倒，因為主你个同在。都講感謝你，你也接受𠊎兜今日个奉獻，用在主个事工項，傳光主个福音，發展主个國度，願更多个人能夠蒙恩得救。主啊，領𠊎兜个心願，感謝你，主耶穌，聽𠊎兜禱告，奉耶穌聖名所求。阿們。 Amin. Baiklah jemaat, mari kita persiapkan diri, kita akan mengikuti perjamuan kudus. Kita angkat satu pujian, Perjamuan Kudus-Mu. 這個就係聖餐禮拜，就弟兄姊妹預備心，自家來領受聖餐。 Mari kita siapkan hati kita, kita rendahkan diri. Perjamuan kudus satukan kami dengan Tuhan Yesus di sorga. Satu dalam Roh-Mu, satu dalam firman-Mu, satu dalam kasih-Mu, kasih Tuhan. Tubuh dan darah-Mu yang menyatukan aku dengan Tuhan di surga, Yesus Kristus. Kusiapkan hatiku, rendahkan diri, ampuni saudaraku dengan kasih. Perjamuan kudus-Mu satukan kami dengan Tuhan di surga, Yesus Kristus. Kusiapkan hatiku. Kusiapkan hatiku, rendahkan diri, ampuni saudaraku dengan kasih. Perjamuan kudus-Mu satukan kami dengan Tuhan di surga, Yesus Kristus. Dengan Tuhan di surga, Yesus Kristus. 弟兄們，準備心來接受聖餐。𠊎兜人先進入禱告。主耶穌，感謝你，𠊎兜人今日來到你个桌前，好像你所命令个，𠊎兜經過這个餅杯，來紀念你个愛，紀念你个犧牲。主啊，𠊎兜吂接受餅杯之前，求主赦免𠊎兜个錯過，使得𠊎兜接受餅杯，係得著主所賜下分𠊎兜个平安喜樂。感謝主，禱告祈求奉靠耶穌基督个名求。阿們。𠊎當日傳給你們的，原是從主領受的，就是主耶穌被賣的那一夜，拿起餅來，祝謝了，就擘開說：「這是我的身體，為你們捨的。你們應當如此行，為的是紀念我。」飯後也照樣拿起杯來說：「這杯是用我的血所立的新約，你們每逢喝的時候，要如此行，為的是紀念我。你們每逢食這餅、喝這杯，是表明主的死，直等到他來。所以，無論何人不按理食主的餅、喝主的杯，就是干犯主的身、主的血了。人應當自己省察，然後食這餅、喝這杯，因為人食喝若不分辨是主的身體，就是食喝自己的罪了。」阿們。耶穌被賣的那日夜，佢佮門徒一同用餐。佢拿起餅來祝謝，擘開，遞給門徒說：「你們應當恁樣做，為了紀念我。」飯後又拿起杯來，遞給他們說：「你們應當恁樣做，為了紀念我。」阿們。請在屋下負責分發這个餅杯个先分發分家肚个人。好，感謝。𠊎兜企起來，𠊎兜為這个餅，𠊎兜每隻人自己開聲感謝主，因為佢愛𠊎兜个緣故，佢已經把佢个身體擺上，擔當了𠊎兜个罪，使𠊎兜相信他个人從罪得赦，也得著這个救恩。𠊎兜開聲禱告。主耶穌，感謝你，每次拿起這个餅个時候，𠊎兜都想起你愛𠊎兜人，你把你个身體掛在木頭上，擔當了𠊎兜所有个罪。𠊎兜相信个人就得著赦免，𠊎兜人從死亡得救了。主耶穌，感謝你，禱告祈求奉靠耶穌基督个名求。阿們。𠊎兜接受。𠊎兜知得，這个杯就係紀念耶穌流血，因為耶穌被釘十字架个時候，不但死，佢還在該位流出佢个血，使𠊎兜得救个，還得著主所分𠊎兜个新生命。𠊎兜禱告主，求主幫助𠊎兜人，能夠把主所賜下分𠊎兜新生命，為主而活，榮耀主名。𠊎兜開聲禱告。主耶穌，感謝你，你不但救𠊎兜人脫離罪惡，你還賜分𠊎兜新生命，就係你自己个生命，你所流个寶血，拯救，賜下生命分𠊎兜人。感謝主，主幫助𠊎兜人，使𠊎兜人能夠忠心為主。𠊎兜能夠在所有个生活事項中，討主喜悅，榮耀主名。感謝主，禱告祈求奉靠耶穌基督个名求。阿們。𠊎兜接受。𠊎兜來禱告。主耶穌，感謝你。𠊎兜知得，前面个道路靠自己，𠊎兜並無信心，因為這疫情還到今啊，𠊎兜毋知得會變成麼个，但係𠊎兜知得主个同在，主愛幫助𠊎兜人，使到𠊎兜人能夠靠著主个同在，𠊎兜人有信心來過前面个所一切。感謝主，主啊，𠊎兜把在弟兄姊妹佢兜人在生活中有困難，身體健康有問題，甚至這時候也有兜因為這个疫情病著，𠊎兜人為佢兜人禱告，求主憐憫，求主賜恩，求主開路，求主醫治。感謝禱告係奉賴主耶穌基督个名求。阿們。好，𠊎兜來結束𠊎兜人个聚會，𠊎兜人來唱31首。 普天之下，萬國萬民，齊聲讚美父子聖靈，三位一體，同榮同尊。萬有之源，萬福之本。阿 𠊎兜接受上帝个祝福。但願主耶穌基督的恩惠、父上帝的慈愛、聖靈的交通感動，常佮你們同在，從今時直到永永遠遠。阿們。 阿們，阿們，阿們，阿們。 請坐，乜到散會，上帝祝福大家。